Shalom bala menyadi. Aku agarap ke kitai semua gerai. Puji Tuhan kitai ulih betemu baru malam tu belajar ke jaku Allah Taala ari Bup Kudus inya ari siri ke 30. Lalu ari siri ke 30 tu menyadi aku deka mai siti tajuk iya nya dikumbai kumbai kitai dalam Bup Kudus tu pengelabuh mensia dalam dosa. Iya nya pengelabuh mensia dalam dosa aku deka semua cherita nya menyadi di dalam pemungkal bagi satu, dua, tiga, empat. Tang ku mina macha dua iti ayat ja ke kitai lagi nya kitai empu macha diri empu deh nya. Lalu ayat ke satu iya nya ukai ayat ke satu bab ke satu ayat ke 26. Munyi tu ku bacha iya bab satu ayat 26 udah nya Allah Taala bejaku aram kitai ngaga mensia neladan ke gambar kitai empu baka gambar kitai empu lalu awak ke sida bekuasa atas ikan, burung enggau semua jelu ti di dunya tu enggau semua utai ti di ngerayap ba tanah. Dalam bab satu tu Allah Taala ngaga mensia ke baka gambar iya empu. Nama reti bala menyadi? Allah Taala ngaga mensia baka gambar empu reti nya menyadi kitai digaga enggau chukup sempurna, chukup manah. Au nadai utai manah gari nya. Au udah nya udah ngaga kitai sempurna Allah Taala lalu ngasuh kitai bekuasa. Kitai bekuasa ku iya dasuh Allah Taala iya nya Adam enggau Hawa bekuasa semua bekuasa ke semua utai ti udah digaga Allah Taala nya kayu, jelu, macam-macam utai di dunya tu au ai semua kitai bekuasa. Nya alai kitai digaga sempurna baka iya. Tang menyadi sinu iya, kitai mensia labuh dalam dosa. Ari kitai labuh dalam dosa nya menyadi kitai enda sempurna. Lagi kitai ninga iya dalam bagi tiga lagi. Au. Nya alai Allah Taala ngaga kitai sempurna chukup manah lalu ngasuh kitai bekuasa. Dalam bekuasa tu baka nya ga menyadi. Iya ngasuh kitai bekuasa semua utai ke ti udah digaga Allah Taala burung, ikan, jelu, kayu semua. Tang diatu bala menyadi kitai meda sapa ke bekuasa. Au terlebih agi kitai Iban nyadi ke agi pechaya pechaya pengarap ke lama. Ukai kitai bekuasa atas utai gaga Allah Taala nyu utai utai digaga Allah Taala ke bekuasa ba kitai. Kati ku enda deh kitai meda enti bisi ninga burung munyi sida ketupung bemunyi kitai takut. Oh laban nya nunjuk ke siti siti utai ke enda manah pia iya. Nyadi ayat ke dua ditu ku macha ke kitai ari. Ayat 15, bagi dua ayat 15 munyi tu pia. Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka orang ke ba kebun Eden, ngambika gawa dia lalu nyaga kebun nya. Ku Tuhan Allah Taala bejaku enggau orang nya, Nuan tau makai buah ari semua kayu dalam kebun tu. Dinga kitai menyadi. Allah Taala ngasuh Adam makai semua tau dempa ke. Oh nadai utai kena tau dempa dalam kebun nya. Mina siti ku iya. Au tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu tauka ngasuh nuan nemu semua utai ku iya. Laban nama kebuah? Laban nuan deka mati. Reti nya menyadi semua kayu dalam kebun nya ti digaga Allah Taala buah ke dia semua utai dia tau dempa magang ke mina kayu siti tu aja ke buah ari kayu tu ke nuan ato makai iya laban ti nuan makai iya ku iya nuan bisi penemu tang nuan deka mati. Allah Taala deka ngasuh kitai ngasi ke iya menyadi. Allah Taala ngasuh kitai ngasuh Adam iya iya nya terubah mensia ngasi ke Allah Taala awak kena makai buah ti enda dasuh iya. Semua buah ke dalam kebun nya tuan tau makai. Mina siti tu ke enti nuan makai ke nuan deka mati. Tang dalam bagi ketiga menyadi. Au dalam bagi ketiga aku enda macha iya au dalam bagi ketiga ari ayat satu sampai lima. Siku uhh nama jelu uhh utai ti digaga Allah Taala iya nya sitan ngarung ba ular dia sitan datai ngagai indu Awa. Au enti dulu tadi Allah Taala madah ke Adam, okay, nuan semua utai ditu enda tau dempa nuan eh tau dempa nuan magang mina siti ja ba kebun tu tengah nya kiu nya nuan enda tau makai buah iya. Laban ti nuan makai buah nuan mati. Pia ku Allah Taala madah ke Adam. Tang ba bup ba bab ketiga tu Allah ta eh sitan datai ngagai indu bini Adam. Au iya nya ti iya ke digaga Allah Taala ke Adam nyadi nyadi ke sulu iya. Datai ngagai indu nya Sitan tu lalu nanya munyi tu. Betul kah? Ku Sitan nya nanya Awa. Semua utai dalam pun semua utai dalam kebun tu enda kita enda tau makai iya. Dinga agi kitai pemintar Sitan tu melit. Nama ku iya, semua kayu enda tau dempa, bisi Allah Taala nyebut nya? Nadai. Nadai Allah Taala madah semua kayu enda tau dempa. Mina siti nya aja. Laban ti makai nya ku iya kita deka mati. Nya alai ku Awa madah nadai iya. Semua tau dempa kami magang, mina pun kayu tu aja kami enda tau makai. Nadai seduai deh mati, ku Sitan ngemula ke iya. Enti seduai deh makai nya, ku iya, seduai deh deka mayuh penemu. Tang Sitan nadai nyebut pasal mati. Peda kitai peminta Sitan melit kitai. Enti Allah Taala madah semua tau dempa, mina tu aja buah ke pun kayu tu kita enda tau makai, laban enti kita makai iya, kita deka mati. Tang Sitan deh belit iya. Tau deh belit iya. Nya alai ku iya, tau kita makai tu enda. Semua ti kita makai tu ku iya kita enda mati ku iya kita deka mayuh penemu ku iya. Kita baka baka Allah Taala. Kita pintar, kita mayuh penemu. Nama utai diasut Sitan ditu ngagai agi indu nya menyadi, agi Awa nya. Iya madah enti kita makai tu ka kita pintar. Nya alai Sitan ngasut penyumbung tama ngagai Awa. Udah Awa ninga nya, iya lalu amai ga neh. Ka aku baka baka Tuhan ke, baka Allah Taala ngambika aku pintar. Au peda iya buah nya manah, iya lalu ngambi. Iya lalu enda ngasika jaku Allah Taala agi. Lalu keda iya beri iya ngagai laki iya Adam. Udah seduai makai nya, baru seduai nemu seduai iya telanjai, malu, takut lalu belalai. Ayo. Nya alai Ba bab ketiga, bab keempat, maya Allah Taala datai ngagai kebun udah seduai makai nya, au Allah Taala lalu ngangau, Ni nuan Adam ke? Seduai lalu belalai. Au takut. Lalu ke ni nuan ni nuan Adam ke nanya Adam. Ditu ke nuan belalai ku iya, malu laban ke nuan telanjai. Nama nuan ku ku Allah Taala nanya Adam. Nuan bisi makai buah nya pia kena rasuh aku? Dinga kitai saut Adam lagi menyadi. Lalu Adam nyaut munyi tu. Nya ah indu nya ah, indu ke diberi nuan ke aku nya ke ngasuh aku makai iya. Nama kebuah Adam nyebut nya menyadi nyaut munyi nya? Laban penyumbung udah datai ba Adam. Iya enggai ngaku penyalah. Indu nya danu iya. Nya indu nya diberi nuan ke aku nya ngasuh aku makai buah tu. Tanya ngagai bini iya Awa. Nama amai nya Awa? Ku Allah Taala nanya iya. Nya ah, ular nya ah mula ke aku ngasuh aku makai tu. Haa. Nya alai kitai meda menyadi udah kitai sumbung, udah mensia sumbung ngagai nadai agi ka ngaku penyalah sida iya. Lalu sida iya besui-besui au bedalih ku orang bahasa Malaysia. Nya alai maya Allah Taala ngukum madahka penyalah seduai iya lalu meh nya seduai iya dibuai ari kebun Eden. Au aku mina nusi cherita tu enggau ngelansa menyadi. Au bisi hari ila aku ke nampung baru. Lalu seduai laban seduai enda ngasika Allah Taala, Adam enggau Hawa dibuai ari kebun Eden. Dalam ayat lima, bab lima pia, datai bab lima udah seduai di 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 dibuai ari kebun Eden, lalu laban seduai enda ngena ngasika Allah Taala, Iya ke dulu amai laban penyumbung datai ba seduai iya, lalu seduai ka baka Allah Taala, lalu nya alai ngasuh seduai iya enda ngasi, lalu seduai dibuai ari kebun Eden. Udah seduai ari kebun Eden dalam bab lima, seduai lalu bisi anak. Lalu anak dua seduai iya, dua iku. Terubah iya, anak nya nama Kain, ataupun Kain ba jaku kitai Iban. Kedua iya Abel. Nyadi Kain tu tadi, iya keterubah tu tadi chukup dipuji, disayau apai enggau indai iya. Disayau nama Adam enggau Hawa. Nama kebuah? Laban Kain tu kuat kereja lalu bulih utai ari tanah ti udah disumpah Allah Taala tadi. Iya bulih iya bekebun iya bulih betanam chukup mayuh utai ulih iya. Reti nya Kain tu tadi selalu mai utai dempa utai ditanam agai agai apai indai iya. Nya alai apai indai iya chukup gaga ke iya chukup sayau ke sida laban Kain tu Orang ke guat gawa ulih mai pemakai pulai. Nyadi reti dalam jaku sida kelia Kain tu reti nya pengulih. Au pengulih. Reti nya bulih utai. Tang anak kedua seduai kedua iya nya Abel tu tadi kurang disayau seduai iya. Au tang Abel tu tadi nama nya uhh ngidupka jelu. ataupun beinangka jelu. Maya datai sehari siti seduai maya seduai iya patut nama nya meri syukur ngagai Allah Taala meri sembah puji ngagai Allah Taala. Ken lalu mai semua utai ditanam iya. Tang Abel mai siku bedus ti chukup disayauka iya, chukup manah, chukup beresi. Iya ke chukup manah amai ti da bai Abel lalu sembah ngagai Allah Taala. Meh nya Allah Taala lalu nerima enggau Abel tang enggau Ken iya enda nerima. Laban ga Ken enda terima laban iya nerima enggau enggau Abel au laban bedus ke chukup manah dipilih iya au tang ga Ken enda terima iya Ken lalu chu lalu ringat. Nyadi ku Ken dalam ati iya aku tu ke disayau ke apai ku aku tu selalu dipuji apai enggau indai ku bulih utai dempa. Tang diatu ke maya nyembah ku iya ngagai Allah Taala. Ngabel diterima ngaku enda, ku Ken. Nya alai Ken lalu ringat. Udah iya ringat iya lalu bedendam, lalu benchi ke Abel. Maya sehari seduai ba ba kebun kediri duai iya dia iya munuh Abel. Udah nya bunuh iya lalu ditanam iya. Maya Allah Taala datai nanya Ken. Ken ke dini endur menyadi nuan Abel? Dinga kita saut Ken agi. Baka baka apai iya au, iya enggai ngaku penyalah. Lalu iya nyaut Tuhan dalam dalam bab bab nama nya bab lima pemungkal. Ukai aku tukang jaga adik aku ku iya. Ukai aku tukang jaga adik aku. Iya enggai nerima, iya enggai nerima penyalah iya. Au, iya enggai ngaku iya munuh Abel. Nya alai ku Allah Taala manahka Ken. Nemu nuan Ken, ku iya. Darah menyadi nuan Abel nyabak pansut ari tanah. Dinga betul-betul au. Darah menyadi nuan Abel pansut ari tanah. Nya alai kitai meda cherita tu ti menyadi. Enti apai iya udah nama nya enggai ngaku penyalah laban penyumbung iya, anak iya mega baka nya. Enggai ngaku penyalah laban iya selalu dipuji apai enggau indai iya. Iya enggai ngaku salah ba mua Allah Taala. Nya alai iya nyaut munyi tu, Ukai aku jaga menyadi aku Abel. Kena kitai meda ari pun tadi. Terubah iya Allah Taala ngaga kitai mensia ari bab ari bab satu ti chukup sempurna au chukup manah laban Allah Taala Allah Taala madah dia kitai ngaga mensia baka gambar kitai empu. Lalu diberi iya kuasa jaga kebun. Udah nya dalam bab dua kitai meda Allah Taala ka ngasuh kitai ngasi ke iya. Nya alai madah semua utai dalam kebun tu ku iya tau dempa kita magang. Mina siti tu aja kita enda makai laban enti kita makai iya kita nemu bisi penemu tang kita ka mati. Au baka nya meh ditu menyadi. Kitai semua kitai Allah Taala deka meda kitai menyadi ngasi ke iya. Au Allah Taala ka meda kitai nitihka jaku iya. Okey. Nya alai Allah Taala ngasuh seduai Adam enggau Awa nangi ke iya. Tang enda mukai-mukai kitai ninga cherita tadi dalam bab tiga, Sitan datai lalu melit seduai iya, telebih agi ngagai indu Awa. Udah Allah Taala madah semua tu rempa, iya nanya, Amai ke semua enda tu rempa? Dinga iya melit. Au. Nya alai laban iya madah, enti kita nadai salah kita makai tu ke enda kita mati. Makai tu enti kita makai tu ke kita deka baka Allah Taala. Nya alai mensia masuk sumbung ngagai sida laban sida ka tinggi, ka tinggi sama enggau Allah Taala. Nya alai laban sida ka tinggi sama enggau Allah Taala menyadi ari penyumbung sida iya, sida labuh dalam dosa. Nama ti ngemai sida labuh tadi? Iya nya penyumbung mensia. Laban kitai enti udah besai, kitai udah udah bisi tinggi pangkat kitai sumbung. Nya alai seduai iya penyumbung udah masuk ba seduai iya. Nya alai ari penyumbung nya meh ngasuh seduai iya enda ngasi. Menyadi enti penyumbung bisi ba kitai mensia menyadi kitai enggai enda enggai kala ngaku salah. Orang salah kitai enda kala salah. Kitai betul aja aja. Au udah nya kitai ninga mega kini ko chara Adam tadi enggau Awa. Terubah iya Adam ditanya Allah Taala, Ngon bisi makai buah nya? Nya indu nya. Peda kitai menyadi. Laban iya sumbung nyadi iya enggai ngaku penyalah iya. Au iya nyui ngagai bini iya. Orang bukai salah iya enda salah ku iya. Baka nya ga Awa tadi. Nama betul nya Awa? Nya sitan nya. Nya lari penyumbung nya betul nyadi. ti ngasuh seduai iya enda nangi, enda ngasi, enda nangi ke Allah Taala laban penyumbung tama ngagai seduai iya. Nya alai ari seduai nya tadi seduai adi buai ari nama nya ari ari kebun Eden. Sama ga enggau enggau anak seduai iya ke benama Kain. Munyi ku madah kita dulu tadi laban Kain tu disayau ke seduai iya laban Kain tu dapat ngulihka pemakai ari kebun uhh Adam enggau Hawa chukup sayau ke Kain. Tang ba anak kedua iya nya Abel kurang seduai laban Abel enda baka enda baka Kain enda kuat kereja tang Abel jaga jelu. Datai pem ari pemeri dia Kain mina mai sida sayur semua sembah agi Allah Taala tang nya Abel dipilih iya ari jelu ke chukup manah chukup beresi ti disayau ke iya nya disembah ngagai Allah Taala. Udah ngia diterima Allah Taala laban Kain enda diterima Allah Taala dia Kain lalu ringat. Udah ringat iya lalu benci iya lalu dendam pengujung iya lalu munuh Abel. Udah iya munuh Abel meh Allah Taala nanya iya dini nuh Abel. Kitai ninga saut iya tadi. Ukai aku jaga menyadi ku ku iya. Iya enggai iya enda ngaku salah. Ukai aku ku iya tukang jaga menyadi aku. Sama enggau apai iya, Adam. Au, iya udah endang ngaku penyalah. Nama kebuah laban iya sumbung. Laban iya ngumbai iya empu ti selalu dipuji apai indai iya. Iya sumbung. Nya alai pulai agi cherita nya tadi menyadi. Ngagai kitai orang Kristian diatu menyadi. Allah Taala deka kitai datai ngagai Iya ukai enggau piring enggau semua utai disembah kitai. Yang penting pesembah kitai ngagai Iya menyadi iya nya dulu amai. Kitai ngasi ke Iya. Kitai lalu nangi ke Iya. Nya utai ke ka Allah Taala. Au tang meh munyi ku munyi ku cherita tadi kadang-kadang penyumbung nya kitai ngasuh kitai enda ngasi ke Allah Taala. Lebuh penyumbung ba kitai mensia menyadi kitai madah oh aku semua utai ulih aku magang. Aku sekula tinggi, aku bulih pengawa ti tinggi semua aku aku aku. Enda kala orang bukai. Semua cherita iya pasal aku. Pasal kitai empu. Lebuh kitai sumbung. Nya ari kitai sumbung menyadi kitai enda ngasika Allah Taala. Ari kitai sumbung menyadi kitai enda ngaku penyalah kitai. Dalam Bup Kudus madah semua kitai bedosa dalam dalam nama nya dalam Ibrani bagi tiga ayat 23. Kitai semua orang ke bedosa. Semua orang ke bisi penyalah. Tang mensia menyadi enggai ngaku diri empu salah. Laban ari penyumbung sida iya. Au enti kitai nanya ka nyadi Kristian ka. Tang anang negu penyumbung sida laban sida madah semua utai ngaku anang ngachau aku. Nya alai ari kitai ari penyumbung kitai menyadi kitai enda nerima Allah Taala. Ari penyumbung kitai menyadi kitai enda ngasi ke iya. Au nya alai patut meh kitai orang Kristian menyadi ke arap ke Allah Taala datai enggau ati ti baruh enggau puji enggau sembah au enggau ati ti baruh datai ngagai Allah Taala. Au. Enti kitai macha penudi iya ka bacha ku kita menyadi kena aku nutup kitai pelajar kitai lemai tu iya nya dalam ulang ulang adat atau ulangan bagi 30 ayat ti 19 enggau 20. Dia Musa nanya orang Israel. Musa tu laban udah ngulu ke orang Israel pansut ari Ejip. Au maya iya tuai iya ka parai dia iya madah ke orang bansa Jews. Aku datai sehari tu ngagai kita ga dalam Ulangan atau Ulang Adat 30, 19 20. Aku datai dita datai ngagai kita ke deka nanya kita sidi. Awakka langit enggau dunya ke besaksi. Ni pilih kita ku iya. Kita ka milih pemati ataupun berkat. Baka tu tadi. Nama pemati menyadi kitai enda ngasika Allah Taala. Enti kitai bulih berekat ku iya, enti kitai milih berekat ku iya, Kita ka diau enggau lantang enggau senang, gerai lalu gayu au nguan menua. Pia ko Musa uji kita macham nya deh dalam Ulang Adat 30, 19 enggau 20. Ni pilih kita? Kita milih sumpah ka atau milih mati ka ataupun kita milih pengidup ataupun berekat. Tang ko Awa eh ko ko Musa madah sida manah kita milih pengidup. Laban ari kita milih pengidup ke kita deka bulih berekat. Au kita deka diau gerai gayu guru nguan menua deka diberi ku ka kita. Nya alai menyadi nya meh utai dipelajar kitai lemai tu. Anang kitai enda ngaku penyalah kitai baka Adam enggau anak iya Cain. Kitai patut nemu, kitai patut ngembaruhka ati. Enti kitai salah menyadi, enti kitai bisi salah ngelaban Allah Taala, enggau ati ti baruh kitai datai gia ngaku penyalah kitai. Anang ngasuh sumbung nguasa kitai. Au enti sumbung nguasa kitai mensia menyadi nya meh menyadi kitai milih ke salah. Kitai mika agi milih uhh nama nya milih sumpah ari kitai mulih milih berekat laban kitai sumbung. Aku arap kitai menyadi kitai orang Kristian. Datai meh enggau datai meh enggau ngagai Allah Taala menyadi tiap-tiap hari kitai enggau sembah puji kitai enggau ati ti baruh nyembah iya. Haleluya puji Tuhan. Nya alai aku mai kitai besampi menyadi. Allah Taala ke Apai kami di serega terima kasih Allah Taala ke jaku nuan. Jaku nuan Allah Taala ti udah ngajar kami tu Allah Taala. Anang ngasuh kami Tuhan bempu ke penyumbung dalam kami. Laban enti kami bisi penyumbung Allah Taala kami enda ngasika nuan baka Adam pia meh baka Kain anak iya. Tang awak kami Tuhan belajar ngemaruhka ati diri empu. Ngaku kami tu orang ke orang ke bedosa, orang ke salah apai. Nya alai kami Tuhan deka nuan Allah Taala nyadika penyelamat kami, ngiring meri kami pengidup apai. Terima kasih ke jaku ajar nuan sehari tu ngagai kami Allah Taala. Puji nama nuan Tuhan. Laban tu Apai pinta kami Allah Taala dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.